Naimbag abigat yu ubing, kumusta kayon? Itatangal daw, intayo adalen, iti mother tongue. May panggep, iti panagpartisipar, mamadama, iti panagbasa, iti istorya. Daytoy ket umuna a quarter. Siak, ti maestrayo, Maricel A. Cuenta, mangisuro kada kayo itatangal daw. Nakasagana kayo kadinubing? Ti umuna nga aramiden nyo, basaen anasayaat dagiti sarita iti uneg iti kahon. Isurat dagiti sarita nga makita iti uneg ti kahon nga agpada iti panakaibalikas na. Basaen tayo nga rod dagiti sumaganan a balikas. Lata, aso, mata, ikan, ili, sili, baso, makan. Anya kadagitoy a balikas ti agpada ti pannakabalikas na. Intayo kitaen no usto dagiti sungbatyo. Lata, mata, aso, baso, ikan, makan, ili, sili. Naglaing kayo, Bing. Marunong aramiden nyo, basaen anasayaat iti istorya. Kalpasan na, sungbatan dagiti sa ludsot maipanggep ditoy. Daytoy nga istorya ket napauluan ti minuyungan. Anya nga ta ti kaya nasauen ti minuyungan. Basaen tayo nga ruden ti istorya. Adda ti basit nga minuyungan iti likod ti balaymi. Naduma-duma anat nateng ken prutas nga inmula ni tatang. Adda tarong, pechay, parya, okra, ken karabasa. Addamet bayabas, kalamansi, chiko, jay ayan iti alad. Nasapa isuna nga agririing tapno mapan agising pa dagiti mulmula na. Tultulungan ni Manong nga agsibog ken agruot kadagiti mulmula. Masansan kami nga agsida ti presko anateng. Ilako met ni Nanang ti dadduma ijay tiyendaan. Nasayaat ti adda minuyungan na, ta adda masida, adda pay kwarta. Nakasagana kayo kadin ubing nga mangsungbat dagiti sa lunsod? Sungbatan dagiti sa lunsod panggep iti istorya. Pilien ti letra ti umno a sungbat iti tunggal sa lunsod. Umuna, anya abanag iti adda ti likodan ti balayda. A. Kay kayo, B. Bantay,
si minuyungan, di karayan. Ti usto a sungbat, ket si minuyungan. May kadwa, sino tinagmula tinatnateng ken prutas? A. Tatang, B. Lola, C. Nanang, D. Manong. Ti usto nga sungbat ket A. Tatang. May katlo, asino ti katulungan ni tatang nga agsibog ken agruot kadagiti mula na? A. Tatang, B. Lola, C. Nanang, D. Manong. Ti usto a sungbat ket D. Manong. May kapat, anya ti masansan nga aramiden ni Nanang kadagiti bunga tinatengda? A. Sibugan, B. Binien, C. Lutuen ken ilako, D. Paluumen. Ti usto a sungbat na ket C. Lutuen ken ilako. May kalima, apay anasayaat ti adda minuyungan na? A. Tapno adda masida ken mailako, B. Tapno napintas ti aglawlaw, C. Tapno adda pagpakan iti lingwen, D. Tapno adda pagpasyaran. Ti umno a sungbat ket A. Tapno adda masida ken mailako. Naglaing kayo, Bing. Anya nga rod, dagiti inaramidyo, numadama iti panagbasa iti istorya. Okay, dagiti aramiden no agbasa iti istorya. Una, si aalibtak nga agpartisipar kabayatan iti diskusyon. May kadwa, mangibaga iti komento wenno kapanunutan panggep iti istorya. May katlo, agdamag a nasayaat kadagiti banag a narigat a maawatan. Ita, naadal yun dagiti aramiden no agbasa iti istorya. Ngarod, ingkayo sungbatan iti panubok wenno panangtasar iti panig 9 inggana 10 ket 2. Agyaman ak ubing ti ingkayo panagdingeg.